senti che ho detto che non si può fare in questo modo non devi essere testato di ascoltarmi il prezzo deve essere aumentato il tuo spettacolo vale ma vale tanto molto di più del prezzo che tu vuoi com'è no ti ho detto che non va bene così e tieni la testa duro ma ascoltami pure no senti no ma no ma devi fare come dico io capa tosta che sei come allora guarda se tu vuoi fare così io non ci sto va bene tutti allora se hai deciso così stati bene io me ne vado non ci sto ciao